cyfnod yn syth ar ôl y llifogydd i'n cymunedau ni, mi fues I a chynghorwyr eraill yn brysur dros ben yn helpu allan o ddydd I ddydd yn y gymuned wedi cael ei tynnu at ei gilydd gan wirfoddolwyr lleol. Oedd Plaid Cymru ma, oedd e'n just peth da I gweld pawb yn gwybod mae yna rhywun na yn rhywun yn poeni amdano ni. Ges i'n ethol bron I 5 mlynedd yn ôl ac dwi wedi bod yn gweithio yn y gymuned. Dwi'n rhedeg clwb cinio i'r henoed. Dwi wedi gallu cael beinciau wedi rhoi o gwmpas y pentre. Mae bobl Wrecsam yn sylweddoli faint mor galed da ni yn gweithio yn y cymunedau a dyna pam bod nhw yn fodlon pleidleisio I ni. Plaid Cymru'n gweithio'n andros o galed a bod y cynrychiolwyr Plaid Cymru gyd yn gweithio fel tîm efo'i gilydd a gweithio'n dda i'r gymuned. Mae busnes y bach yn allweddol bwysig yma a dyna pam dwi wedi rhoi llaw iawn egni yn ystod cyfnod Covid yma. I sicrhau bod yn gallu cael mynediad at grantiau, yn cael cefnogaeth teilwng sy'n ddyledus iddynt I allu llwyddo ac I fodoli tu hwnt i'r cyfnod heriol yma sydd yma. Yn ystod y blwyddyn diwetha, oeddwn ni dal ar agor yn ystod Covid I gyd. Doeddwn ni ddim wedi cael y 10,000 o'r council, felly oedd Elwyn yn really helpu ni cael hwnna achos oedd e'n cymleth I wneud ac oedd gennym ni ddim amser I wneud eich waith achos oedd ni'n gwasanaethu pawb. So oedd Elwyn yn helpu ni lot I cael y 10,000 o bres o'r council. Dwi'n dercyr y prosiect Fair Share efo'r cegin cofi, porthi pawb a distributio bwyd allan, helpu people hen allan, pobl vulnerable. Dwi'n mwy proud a gweithio a helpu pawb allan yn cymuned yma. O porthi pawb wedi gweithio llaw yn llaw efo Plaid Cymru ers dechrau y cyfnod cloi. Yr ffaith bod porthi pawb wedi bod yn peth mowr I ardal Gaernarfon efo help Plaid Cymru yn profiad mowr iawn iddo fi. Dwi'n gwybod bod hwn yn mynd I synnu bach yn cheesy, ond mae'r blaid yn teimlo fel gymuned agos iawn. Dwi ddim yn teimlo fel plaid gwleidyddol, mae'n teimlo fel gymuned o bobl sy'n credu yn yr un bethau a ni eisiau gweithio fel un gymuned tuag at wyreddi'r canlyniadau gorau bydd pawb sy'n byw yn y wlad yma. Ni eisiau bod yn blaid sydd yn cynrychioli pawb o bob cwr a chornel.